Strike. Assalamualaikum bro, kembali lagi bersama saya di channel Suma. Kali ini kita akan mencoba casting gabus lagi mas bro. Mudah-mudahan ada rezeki di spot-spot sisa nih mas bro. Banyak juga yang mancing di sini ya mas bro. Untuk set peralatan boleh dicek aja langsung di deskripsi ya, mas bro. Oke, langsung aja kita mancing. Kencang bro. Oke, kita coba lagi.
Jelas bro. Strike. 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 Strike, bro. Pakai geol langsung amis ya mas bro, geolnya kocolan mas bro, masih terlalu kecil. Kita rilis saja. Yes, mantap mas bro. Aduh. Jelas. Mantap. Kita pulang aja ya mas bro, finish. Udah sore juga nih, nggak dapat apa-apa, boncos. Biasa namanya mancing, kadang dapat kadang enggak ya mas bro. Lagi pula di sini spotnya ada agak susah mas bro. Sambaran lumayan mas bro, cuman itu moncal terus. Tak gimana, belum rezeki palingnya mas bro. Yang penting udah usaha ya mas bro. Oke mas bro, salam strike dari Sumbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.